يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къахетаме волча АллахӀо اصطفى بعض الأيام, деношта юкъе цхьадола денош Дала харжад деза хиларгахьа. يجتهد الناس فيها, цу деношкахьа нах къахьегаш, أكثر من غيرها, кхыча хана къахьегачул чӀоагӀа цу хана чухь къахьегаш Дала харжа денош да. Уж малагӀаш да? Къаьстта أيام العشر الأواخر من رمضان, Рамазан беттагӀа тӀехьара денош 10 ди да. Тахан вай шийна чухь дола е денош да уж. والسعيد, Дала даькъала воаккх, من اغتنم فيها, цу деношкахьа шийна пайда баьккха саг, шийна тӀехьале яь саг, بالتقرب إلى الله تعالى, Далла дӀагарга вахарца, بالطاعة, Далла мутӀахьа хиларца, وأنواع العبادة, Ӏибадат доакъош, цун чу хьадеш, Далла дӀагарга вахарца даькъала хиннар, из дика хӀама хьадаьр даькъала хиннар ва. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: افعلوا الخير, дика хӀама хьаделаш, دهركم, шоай ханашкахь, وتعرضوا لنفحات رحمة الله, цу Даьла къахетама гучадовлалаш, فإن لله نفحات من رحمته يصيب بها من يشاء من عباده, цу Дала хьадайташ дикаш да шоана, цхьа Даьла къахетам боагӀаш йола ханаш я шоана, уж ханаш йоагӀача хана из къахетам шоашка кхоачаргболаш, цу хана чухь Ӏибадатагахь, дикача хӀамангахь къахьегалаш, цу дика хӀаман дакъа шоашта кхачийталаш, йоах вайга. أي, цун маӀан: اطلبوا رحمة الله تعالى, Даьла къахетам лахалаш яха маӀан да цун. وخذوا بأسبابها, цу Дала къахетам бергболаш дола бахьанаш хьаэца, йоах вайга. ولنغتنم ما تبقى من شهر رمضان, хӀанз юха ийса йолаш йола ер кӀезига ха мархий беттагӀа вайна пайда баккха хьажа деза вай. Камаьршал гучаяккхаргахьа, дика дергахьа, وتقوى الله, Даьлах кхераргахьа, وقراءة القرآن, Къуръан дешаргахьа. Сенна? لنسعد برضا الرحمن, Даьла къахетаме волаш вола Даьла раьза хиларца вай даькъала хургдолаш. Иштта укх беркате долаш долча деношкахьа бусалба нах сутара ба даиман дукхагӀа маьждиге бахкара, дукхагӀа сагӀа далара, дукхагӀа дика хӀама хьадара. وقد أنزل الله تعالى, Дала доссадаьд, في القرآن, Къуръан чухь, الكريم, سورة, сурат доссадаьд, تتحدث عن خصائصها, укх тӀехьара деношкахьа доагӀаш долаш дола хӀама хьоахадаь. وتبين للناس فضائلها, цун дозал наха белгалдоаккхаш сурат доссадаьд. وهي سورة القدر, Суратул-Къадр яха сурат да. التي قال الله تعالى في أول آية منها, эггара хьалха цу аятагахьа, цу сурата Дала йоах: إنا, оаха, أنزلناه, из Къуръан доссадаьд оаха, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийсан. أي, цун маӀан: أنزل سبحانه القرآن المجيد في ليلة القدر, Дала Къуръан доссадаьд Лайлатул-Къадр бийсан, جملة واحدة, цӀа Ӏодоссадаьд Дала. من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة, дунен сигаленашка Лавхьул-Махьфузера Ӏодоссадаьд из Дала. ثم تنزل مفصلا بحسب الأحداث, ший-ший доагӀаш долча хӀаманга хьежжа, цун тоаманга хьежжа, على رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга хьадоссадаьд из. فليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса, هي الليلة المباركة, ший беркате йолаш йола бийса я из. التي قال الله عز وجل عنها, Дала Къуръан тӀа йоах цу бийсанах: إنا, оаха, أنزلناه, из Къуръан доссадаьд, في ليلة مباركة, беркате йолаш йолча бийса чухь доссадаьд оаха из, йоах Дала. وقد قال الله تعالى معظما شأنها, цун болх беза болга вайна хьахайташ Дала йоах: «وما أدراك ما ليلة القدر». Из Лайлатул-Къадр яха бийса фу яхилга да хац хьона, йоах Дала пайхамарга. وفيها, цу бийсан чухь, يقسم الله عز وجل الخير الكثير, ший дикаш Дала дукха дикаш декъаш йола бийса я из. وينعم بالفضل الوفير, шортта ший камаьршал адамна Дала гучайоаккхаш йола бийса я из. الذي لا يوجد مثله في 1000 شهر, эзарча бетта из мо дола дикаш кора ца доагӀаш йолча, цу хана чухь кора ца доагӀаш дола дикаш шийна чухь доссаш йола бийса я из. Дала цу дикашка кхоачаш долда вай. في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан, يكثر تنزل الملائكة الكرام, сий долаш дола малейкаш доссар дукха хулаш йола бийса я из. وفي مقدمتهم جبريل عليه السلام, цу малейкашта хьалха Жабраил малейк латташ, малейкаш доссаш йола бийса я из. قال الله عز وجل, веза воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «تنزل الملائكة والروح فيها». Иштта бийса я из, шийна чухь малейкаш доссаш, Жабраил малейк доссаш. «بإذن ربهم», Даьла пурамца, шоай Даьла пурамца, «من كل أمر», масса болча балханца доагӀаш. «ينزلون بالبركة والرحمة», беркатаца доагӀаш, къахетамаца доагӀаш. «ويدعون للقائمين والذاكرين», ламаза ура латтачарна дуӀа ду цар, Даьла хьоахавеш болаш болча наха дуӀа ду цар. «ويؤمنون على دعاء الناس», наха деш долча дуӀа тӀа амин оал цар. «إلى وقت طلوع الفجر», Ӏуйре хьахиллалца. «ويحملون كل أمر قدره الله وقضاه في تلك السنة», цу шера хургба мел бола Даьла болх, Даьла кхел яхьаш доагӀаш. وختم الله سبحانه هذه السورة الكريمة بوصف ليلة القدر. Иштта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из аят Ӏодийшача, цунга десса долаш дола цу суратагахь тӀехьара мухьар тоӀадаьд цу Лайлатул-Къадр бийсан куцанца. Мишта тоӀадаьд? فقال, Дала йоах: «سلام هي حتى مطلع الفجر». Даьла оагӀорахьа салам доагӀаш йола бийса я шоана из, Ӏуйре хьахиллалца, аьнна. Иштта бийса я из, Даьлагара салам доагӀаш, Ӏуйре хьахиллалца. Из фу яхилга да салам доагӀар яхар, ай цун маӀан? «هي خير كلها», деррига дика доагӀа бийса я из. «ورحمة كلها», беррига къахетам боагӀа бийса я из. «وبركة كلها», деррига беркат доагӀаш йола бийса я из. «إلى وقت طلوع الفجر», Ӏуйре хьахиллалца, аьнна, иштта хьоахадаьд цу бийсанах долаш дола хӀама. عباد الله، لقد رغب رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро безам тӀабахийтаб, في قيامها, цу бийсашкахьа ура оттаргахьа. طلبا لثوابها, цун маьл лохаш, والتماسا لفضلها, цун камаьршалонах дӀаувш адам хургдолаш. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: «من قام ليلة القدر», Лайлатул-Къадр бийсан Ӏибадата, ламаза этта саг, «إيمانا واحتسابا», иман чухь волаш, цу бийсан дозал, дикал кхетадеш волаш, Дала шийна лургболаш бола маьл кхетабеш болаш, из эттача, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. ودعانا صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхайкав вайга, إلى إكثار العمل الصالح فيها, цу бийсашка, укх тӀехьарча бийсашка цӀена Ӏамал дукха е аьнна. МалагӀа яр из цӀена Ӏамал? من إطعام الطعام, наха даа хӀама ле, марха даста нах чубеха. والتصدق والإحسان والذكر والقيام, сагӀа ле, дика хӀама хьаде, Даьла хьоахаве, бийсан ламаза ура отта, والدعاء, дуӀа де, وتلاوة القرآن, Къуръан деша. فقد سألت السيدة عائشة, Ӏайшата хаьттад, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, النبي, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Хаьтта Ӏайшата аьннад пайхамарга: عن دعاء تدعو به في تلك الليلة, цу бийсан дергдолаш дола дуӀа, цун дозал хаьттад Ӏайшата. Хаьттача, رجاء أن تؤمن الملائكة على دعائها, ше дуӀа деш хилча, малейкаш тӀехьа амин аргдолаш, малагӀа дуӀа дергдар аз, аьнна. فقالت: يا رسول الله, аьлар цо, أرأيت إن وافقت ليلة القدر فما أقول؟ Цу Лайлатул-Къадри бийсан со нийслой, фу аргда аз, аьлар цо. قال, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: قولي, Ӏа алалахь: اللهم, Везан Даьла, إنك, хьо, عفو, гешт деш ва хьо, تحب العفو, гешт дар дезаш ва хьо, فاعف عني, сона гешт делахь, аьле, алалахь, аьнна. لقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро сутара даьд вай, على التماس ليلة القدر, цу Лайлатул-Къадри бийсах дӀаэлаш, из лахалаш яхаш. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: التمسوها في العشر الأواخر في وتر. Ватар бийсашкахь, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, цу бийсашкахь лахалаш из Лайлатул-Къадри, тӀехьара 10 бийсаш юкъе йоагӀа ватар бийсашкахь, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من شهد العشاء, пхьера ламазага вена саг, في جماعة, жамаӀате вена саг, كان له قيام نصف ليلة, ах бийсан ура эттача сага хулаш бола маьл хургба цунна, пхьера ламаза жамаӀате из воагӀе. ومن صلى العشاء, пхьера ламаз даь саг, والفجر, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, тоабангахь жамаӀатаца, كان له كقيام ليلة, еррига бийсан ура лаьттача мисал маьл хургба цунна яхаш, пайхамаро иштта сутара ду вай ламаза отта яхаш. وقال سعيد بن المسيب, воӀо йоах, رحمه الله: من شهد العشاء من ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан пхьера ламаза жамаӀатаца этта волаш вола цунга вена саг, فقد أخذ بحظه منها, цу Лайлатул-Къадри бийсагӀа дакъа кхаьчад цунга, йоах. Дакъа ийцад цо. Къахетаме волча Дала ше цу Лайлатул-Къадри бийсан дакъах дакъа ийцачарех долда вай. Дикача хӀамашкахьа сихо ечарех Дала долда вай. Иштта еза ханаш я вайна. Вайна Даьла къахетамца йихийса хана чухьа дуккха дика хӀама хьаде аьттув ба вай. Ха дӀа ца йохийташ. ХьалхагӀа кӀоадо яьчо, дӀаяхача хана чухьа кӀоадо яьчо, ший кӀоадо дӀа а яьккха, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الأعمال بالخواتيم. Шун Ӏамал тӀехьара чакхйоаллаш беса лоархӀаргья шоана. Йихийсача хана чухьа боккъала ламаза дукхагӀа жамаӀате доагӀаргдар вай, дукхагӀа сагӀа лургдар вай, дукхагӀа Къуръан дешаргдар вай, дукхагӀа Даьла хьоахавеш мажлисе хургдар вай, маслахьате хургдар, дика мел долаш долча хӀамана вай совдовла дезаш, дика хӀама хьаде дезаш йола ха я. Шера иштта мара цӀена хӀанз иштта еза йолаш йола ханаш я, шера укх хана мара ягӀацаш ханаш. ТӀаккха вайна цӀаьхха пӀаьраска доагӀа таханара ди, 21-гӀа дола ди да Рамазан беттах. 21-гӀа ди да ер. Сийсара 21-гӀа йола бийса яр, ватар бийса яр. Вай юха пӀаьраска доагӀа вайна, Ӏийдан гӀулакх хоададергда вай, Ӏаламнахаца дагадоаллаш, барт а долаш, вай мехка юха пӀаьраска дийнахьа хьоахадергда вай. Амма бакъда дукхагӀа долаш долча календаре тӀа хьаяхачох, укх Рамазан бетта 30 ди хьалдуза вай. ТӀаккха шоллагӀа ди, оршот ди, хьалхара ди долаш нийслу вай тӀаккха. Нагахьа санна иштта хуле, хьакхайкадергда вай. Укх бетта 29 ди мара ца хуле, из а лораде хьакхайкадергда вай. Дала ший духьа долда вай. Вай мархий бетта чакхдоалача хана бусалба наьха белгало я, бусалба нах бахача метте. Из сен белгало я? Марха сахь да из. Марха сахь луш хилча, кӀа дӀалуш латташ хилча, цу юрта бусалба нах бахилга хайташ. Бусалба дина белгало я из, бусалба наьха белгало я из, Рамазан бетта белгало я из. ДӀахо дар вайна дезаш дац, вай дергдар фуд, вай марха сахь кӀа дӀалургда. Йиъ коане, йикъе волаш вола сага, йиъ коан мел я, 2 кили 400 грамм цӀена кӀа да. Нагахьа санна из дийха хила тарлу из дукха йолча хьалехь. 3 кила хьадоре дика хургдар из, шеко дӀаяггар вай. Дукха боарам бацар из. Вай из марха сахь дӀадала, мискагӀа бола нах хьа а лаха, иштта Ӏадат лаьца, массаза цхьаннахьа дӀателла ца гӀерташ, хьал хувцалу сага, таро йоацар таро хул, мискагӀа вар хьа а лохаш, къаьстта туркхашка, мискагӀа вар хьа а лохаш, кӀа дӀалургдолаш йола моттиг наха белгалъяьккхар. Укхаза шийна юхе вале, миска саг хьаоале, оаха дӀакхайкавергва дӀааргда. Вай марха сахь вайна важиб хинна Ӏаддузаш да, маьркӀажа ламаза молла хьакхайкача, марха доастача сайрийна. Амма бакъда дӀадала дезагӀа йолаш йола ха, Ӏийда ламазаи Ӏуйра ламазаи юкъе йолаш йола ха езагӀа йола ха я. Иштта тесса ца а дуташ, ДӀаводаш вола саг ше вакал ве, вакалатал дӀаденна дӀаводе, шийна тӀера, ший дезала тӀера марха сахь, парз марха сахь дӀадала аз викал ва хьо, цига дӀавахе дӀалелахь аьнна, иштта дӀавахийта мегаргва, ше дӀаваха дӀалой дезагӀа да. Ший цӀагӀа мел бола дезалашта хоза ший коа юкъе ший цӀагӀа марха сахь хьадаьккхача дезагӀа да. Тхьовра пайхамара заман, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, таро йолаш нах а хиннаб, ахчаш долаш нах а хиннаб, из ахча дезаш нах а хиннаб, ахча дӀадала аттагӀа долаш хиннад, хӀаьта а пайхамар ваьнна вац ахчанга. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамаро соцабаь боарам малагӀа ба? من غالب قوت البلد. Шахьар чухьа дукхагӀа буаш бола кхача ба, вай шахьар чухьа дукхагӀа буаш бола кхача кӀа ба. Дала из марха сахь цӀена дӀадала, вай марха цӀена чакхдовла иман, товфикъ лолда вайна. Ӏийдан гӀулакх юха пӀаьраска дийнахьа шозза дагадаьнна, вай из моттиг цӀаькха дӀакхайкаргья вай. Йихийсача ханашка, ватар бийсашка маьждиге совдовла, Даьла хьоахавара совдовла, дикача хӀаман тӀехьа совдовла. МоллагӀа ийгӀа вагӀе, гаргара сагаца вале, ца ховш дош аьле, цхьацца новкъа долаш ма хулий, боккъала вӀаший къинтӀера довла, вӀаший маслахьате хила, вӀаший дукха дезаш хила, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المسلمون، نتذكر في هذه الشهر المباركة، мубараки, беркате болаш болча укх бетта чухь, укх деношка, سير السابقين, хьалха дӀабахачар, дикачар, цар лелабаь никъ, моттиг хьоахаергья вай. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабий моттиг. الذين, уж бар уж, رفع الله تعالى مكانتهم, цар моттиг айяьраш бар уж, وأعلى منزلتهم, цар моттиг лакхъяьккхараш бар уж, ورضي عنهم, царна раьза хинна. يقول عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах: والسابقون الأولون. Иштта хьалхабаьннараш, хьалха дӀабахараш хьоахабаьча метте дикача хӀаманга хьалхабаьннараш хьоахабу Дала. وإن من هؤلاء السابقين, иштта цу дикача хӀаманга хьалхабаьнначарех бараш, الأولين, صحابيا, цхьа пайхамара асхьаб хьоахавергва вай, طاهر القلب, дог цӀена долаш, سخي اليد, кулг камаьрша долаш, عظيم المقام, моттиг еза йолаш, إنه, из عثمان بن عفان воӀ ва, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. الذي, из вар из, كان من أشد الناس, наха чӀоагӀагӀчарех вар из, اتباعا لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьаварзаргахь. يقول رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏусмано йоах: إن الله, Дала, بعث محمدا, Мухьаммад вайтав, صلى الله عليه وسلم, بالحق, бакъдолча хӀаманца. فكنت, со, ممن استجاب لله, Далла жоп денначарех ва со, ولرسوله, Даьла элчанна жоп денначарех ва со. وآمنت, иман диллачарех ва со, بما بعث به, из пайхамар венача наькъаца. وصحبت رسول الله, пайхамара новкъост хиннав со, صلى الله عليه وسلم, وبايعته, цунца мах баьб аз, فوالله, Даьлах дув ма буъ аз, ما عصيته, цу пайхамара Ӏаьса ма хиннавац со, ولا غششته, цунна сайгара хьовзам беш, тийшаболх беш хӀама ма даьдац аз. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, من أشبه الصحابة, пайхамарашта юкъе тӀехьа таро ечарех вар из, برسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара тӀехьа тара болчарех вар из. إيمانا, иманагахьа, وطهرا, цӀена хиларгахьа. لقد كان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قدوة في البذل والعطاء, даларгахьа, ший нах тӀехьабарзаргахьа къудватал долаш, масал долаш вар из. مسارعا في الخيرات, дика хӀамашкахьа сихо яргахьа нах шийна тӀехьабарза мегаргболаш, иштта масал долаш вар из. فقد حث النبي صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа пайхамара сутара бир أصحابه, ший асхьабаш, على الإنفاق, сагӀийна хӀама далара тӀехьа. Пайхамаро хьоахадир из. فبادر عثمان رضي الله عنه, Ӏусмано сихо йир, وجاء ب1000 دينار, 1000 динар дахьаш вера из. في ثوبه, ший барзкъа чу хьалаьца волаш, صدقة لله تعالى, Даьла духьа сагӀа дахьаш. ابتغاء مرضاته, Даьла раьза хилар лохаш вар из. ودفاعا عن دينه, дина тӀадоагӀаш дола хӀама юхатохаргдолаш, وبلده, шоай мохк а лорабергболаш. فجعل النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из сагӀа дахьаш Ӏусман хьавеча, يقلبها بيده, пайхамара иштта из ахча кӀалтӀадоаккхаш хьажар цунга, ويقول, пайхамара аьлар: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. Тахан дийнахьа денз Ӏусмана хьадаьча хӀаман зе даргдац Ӏусмана, иззал Далла гара даькъала хилар из, аьнна, пайхамаро кхаъ баьккхар цунга. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, ينفق على المحتاجين, хьашт долаш болча наха сагӀа луш вар Ӏусман. ويسعد الفقراء والمساكين, къе нах, миска нах, уж даькъала беш царга хьожаш вар из. فعندما أصاب الناس, нахага, شدة وقل طعامهم, цхьа хало енай, даа хӀама кӀезига денна, даа хӀама доацаш. أتوا عثمان, Ӏусман волча баьхкар уж, رضي الله عنه، فشكوا إليه ذلك, иштта шоай болх, даа хӀама дац, дӀадохка даа хӀама дац, уж дохкаш бараш нахага дӀакхоачашде аьттув бац, وطلبوا منه أن يبيعهم, иштта хьога даа хӀама да ма дий, Ӏусман, хьона Дала таро еннай, из даа хӀама дохка деза Ӏа, аьнна. فقال رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, иштта пайхамара моаршал хаьттар царга, чудовла аьлар: «Эцаргдий оаш?» — аьлар цо. «Мел эцаргда оаш, фу луш эцаргда оаш?» Пайда хулаш, 10 дӀадаха дале, пхиъ совдоалаш, пайда хулаш, иштта иззал цу мехагӀа мах лургба оаха, аьлча, Ӏусмана аьлар: «Сона кхы а совлуш ва», — аьнна. Цар аьлар: «Малув совлургдар, укх шоай даа хӀама ийца-ийца дӀадахьа низ мел бар укхаза хьавена ва-кх», — аьнна. فقال, Ӏусмана аьлар: «الله عز وجل, Веза-Воккха вола АллахӀ ва-кх», — аьлар цо. «بكل درهم عشرة, цхьан шаьна духьал 10 шай лу сона Дала, 10 шаь маьл лу сона Дала», — аьнна. يقصد أن الله تعالى يضاعف الحسنة إلى عشر أمثالها, Дала ше хьадеш дола дика иттаза совдоаккхаргдолга дӀахайтар цо. ثم قال لهم, царга аьлар цо: иштта: «فإني أشهد الله, аз Даьла теш оттаву шоана, أني, се хилар, قد جعلت هذا الطعام صدقة على الفقراء, сога мел долаш дола даа хӀама къеча наха сагӀийна аз дӀалу шоана», — аьлар цо, Дала сона лур дукхагӀа да оаш лучул, аьлар цо. Иштта хоза масал долаш хиннав из. ولسيدنا عثمان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, مواقف عظيمة في الوقف. Вакъфан хӀама даларгахьа, Даьла духьа хӀама вакъфан даларгахьа, еза цхьа моттиг кхаьча ва Ӏусман. МалагӀа я из? ومن ذلك, цунах да-кх, أنه لما قدم المهاجرون المدينة, Мадинате мухӀажирунаш хьабаьхкача хана, اشترى رضي الله عنه بئر رومة, Румат яхаш йола гӀув ийцар Ӏусмана. Наха хий ийде дезаш доландаь, из хала доландаь, из гӀув хьаийца, ووقفها لوجه الله تعالى, Даьла духьа укхазара хий дӀакхухьаргда оаш, аьнна, наха вакъфан йилар цо из. Иштта لإدراك فضل سقيا الماء, из хий мелар дозал цун маьл шийга кхоачаргболаш. ووعده رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьал пайхамаро тӀаккха цунна яь чӀоагӀо хьажал, بعين في الجنة, ялсмала чу хьай тоатол хургда хьа, хьай хий долаш хургва хьо ялсмала чу, аьнна, пайхамаро чӀоагӀо йир цунга, йоах. وله رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, في الإنفاق, сагӀийна хӀама дӀадахийтаргахьа, على المساجد إسهام كبير, маьждига сагӀийна хӀама даларгахьа доккха дакъа кхаьча ва из. ولقد أنفق من ماله في توسعة مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мадинатера пайхамара маьждиг шера деча хана, из доккха деча хана, цига доккха дакъа лаьца ва из. عندما قال النبي, пайхамаро аьннача хана, صلى الله عليه وسلم, للصحابة الكرام, сий долаш бола ший асхьабашка: من يشتري بقعة آل فلان, хьанех даь наьха моттиг я, укх маьждиге хьатоха, из эца, из маьждиг совдоаккхаргдолаш, فيزيدها في المسجد, маьждиг совдоаккхаргдолаш, моттиг ергйолаш саг вий аьнна, аьлча пайхамаро ший асхьабашка. Иштта цо из хьаэце, بخير له منها في الجنة, цо хьаийца, цо хьатехача дакъал дикагӀа долаш дола дакъа ялсмале хургда цунна, аьлар пайхамаро. فكانت هذه التوسعة وقفا يعود أجرها على عثمان رضي الله عنه إلى يوم القيامة. Ӏусмано ийцар из. Из ийца цу маьждиге хьатеха дакъа къематди хьадаллалца цунна маьл дӀатӀахьош, иштта вакъф дилла латт из. فمن صلى في مسجد رسول الله, Мадинате дӀа а ваха, пайхамара маьждиге ламаз даь саг, نال سيدنا عثمان رضي الله عنه من ذلك أجرا. Вай цига хьадеш долча ламазах маьл йоал Ӏусманага кхоач, хӀана, из моттиг цо сагӀийна цу хана ийцандаь. لقد كانت لسيدنا عثمان رضي الله عنه, цу Ӏусмана, علاقة خاصة بالقرآن الكريم, къаьстта Къуръанаца хоттаденна хӀама да цун. فقد أخذه مشافهة من النبي صلى الله عليه وسلم وحفظه في حياته عليه الصلاة والسلام. Пайхамарагара хьахеза, пайхамарагара хьахезар лорадаь, пайхамар дийна волча заман чухь. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يقرأه, из Къуръан дешаш вар из, تدبرا وتعلما, Ӏомадеш волаш, уйла еш волаш, يردده نهاره, дийнахьа юха кердадоахаш, кердадоахаш, ويقوم به ليله, бийсан из Къуръан дешаш ура латташ. فتحقق فيه قول الله تعالى, Даьла дош, Къуръан тӀа десса дош цу Ӏусманагахьа да аьнна, аьннад асхьабаша. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما. Иштта Далла тӀатайжа волаш, бийсашкахь ура латташ, сужуде водаш, Къуръан дешаш ура латташ вола саг Дала Къуръан тӀа хьехаво, فإنه, из, لما نزلت هذه الآية, из аят дессача, قال عمر, аьлар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цу аято вувцар هو عثمان, Ӏусман ва шоана из, аьлар цо. Хьал из дакъа Къуръанах кхаьча ва из. يقصد أن عثمان, Ӏусман хилар ла а ловш, كان قانتا لله تعالى ساجدا وقائما, иштта сужуде водаш, из ура латташ воландаь. وله رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏусмана. Цу Ӏусмана кхы а болх ба цу Къуръанагахь. МалагӀа ба из? موقف تاريخي عظيم, дӀадахача тарихагахь доккха дакъа да цун. حفظ الله تعالى به الدين, из бахьан долаш Дала дин лорадаь долаш. وحمى به وحدة المسلمين, бусалба наьха цхьоагӀо лораяь долаш. فقد جمع رضي الله عنه الناس على مصحف. Ӏусмано Къуръан хьавӀашагӀделла, цу цхьан Къуръана тӀа нах барт хинна дӀаоттабир цо. ثم أرسل رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏусмана, إلى كل بلد نسخة منه مع مقرئ يعلم الناس القرآن. Къуръан хьа а даь, яз а даь, хӀара мехка Къуръан дӀадехьийтар цо, из Къуръан ше дӀахьойтача хана, из царна дӀахьехаргдолаш, из мишта деша деза дӀааргдолаш саг дӀавахийтар цо. وسمي بالمصحف العثماني, Ӏусмана зарт дола Къуръанаш аьнна вай цӀи йоаккхаш дола, из Ӏусман аьнна вай цӀи йоаккхаш дола Къуръан цу хана цо гулдаь дӀадахьийтар бахьанца да, نسبة إلى سيدنا عثمان رضي الله عنه, цу Ӏусманга долаш да из. فما من أحد, цхьа саг вац, يقرأ في مصحف, Къуръан деша Ӏохайча, أو يجعله وقفا لله تعالى, е Даьла духьа из Къуръан цо сагӀийна делча, إلا كان لعثمان من ذلك الأجر نصيب, Ӏусмана цу дакъах дакъа кхоачаш мара. Цо из Къуръан дешарах, цо из сагӀийна дӀадаларах, тхьовра из вӀашагӀдолаш, цо хьийга къа бахьанца Дала цу Ӏусмана маьл дӀатӀабохийташ мара, из болх саго хьабац хьона. وكان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يحب قراءة القرآن الكريم, Къуръан дешар дукха дезаш вар из. ويقول, оалаш вар из: إني, со, لأكره أن يأتي علي يوم لا أنظر في المصحف, Къуръана тӀа Ӏо ца хьожаш, сайна цхьа ди хьадар дезаш вац со, оалар цо. فلما سئل عن ذلك, цунга хаьттача хана, قال, аьлар цо: إنه كتاب مبارك, беркате дола китаб да шоана из. جاء به, цунца венав шоана, نبي مبارك, беркате вола пайхамар венав шоана. فكان المصحف, мусхьаф, из Къуръан, رفيقه, цун новкъост дар из, حتى آخر لحظة, йиххера бӀарг цӀазам тохаш, из валара ха хьатӀаяллалца, من حياته, цун дийна волча хана, цун новкъост долаш дар из Къуръан. وشهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро тешал даь кхаъ баьккхачарех ва из. Мишта кхаъ баьккхаб цунна пайхамаро? بالجنة, ялсмаленца. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: أبو بكر في الجنة, Абу Бакр ялсмале гӀоргва шоана, аьнна. وعمر في الجنة, Ӏумар ялсмале гӀоргва шоана. وعثمان في الجنة, Ӏусман ялсмале гӀоргва шоана. وعلي في الجنة, Ӏаьла ялсмале гӀоргва шоана, аьнна. اللهم, везан Даьла, اجعلنا من أهل الإنفاق والإحسان. Цу пайхамара асхьабаша даь долаш дола дика де товфикъ денна, цу ахӀлах делахь тхо, сагӀа даларгахьа, дика хӀама хьадаргахьа. ووفقنا لحسن تلاوة القرآن. Из Къуръан хоза дешаргдолаш, цӀена дешаргдолаш, бийсанна Къуръан деш ура латтаргдолаш, цун новкъостий хургдолаш, везан Даьла, товфикъ далахь тхона. Везан Даьла, пайхамара асхьабашта тӀехьа даьрза, царгара беркат кхоачаргдолаш, цу наькъа тӀа дӀадаха товфикъ далахь тхона. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.